Megan, mae sbel bach wedi bod ers i ni gyfweld a ti diwetha. Rhyw 4 blynedd ar ôl pan oes ti'n wario i dîm dan 17 Cymru, a mae fe'n deg i weid bod y fywyd di newid eitha tipyn ers hynny. Ie, fi'n credu mae'r tymor yma yn ymwedig wedi bod yn tymor llwyddiannus i fi yn bersonol. Ni wedi ennill y dwbl, ni'n mynd am y trydydd nawr. So gobeithio bydd hwnna'n un llwyddiannus hefyd. Nes ti rwyddo i Caerdydd rhyw 2 flynedd yn ôl, faint mae'r clwb yma wedi helpu ti? Mae'r clwb yma wedi helpu fi'n bersonol. Fi'n credu bod ddim wedi chwarae i Cymru dan 19 heb help y staff, heb help y chwaraewyr sydd o gwmpas ni. Ni'n ymarfer 3 gwaith yr wythnos, mae hwnna'n gwthio'r gêm. Yn enwedig, nid unig i ni, ond i'n menywod ar draws Cymru. Fi'n credu mae'r clwb yma yn dangos y ffordd i pawb arall. Ti wedi wario i dîmau ieuenctid Cymru erbyn hyn ar sawl achlysur, Megan. Just disgrifio be mae fe fel pan i ti'n rhoi'r crys coch na ymlaen. Mae jyst yn teimlo'n anhygoel. Sdim byd yn gwell na chwarae dros y wlad, really. Ac yn wedi i wneud gyda dan 15, dan 17 a dan 19. Mae jyst yn dangos bod llwyddiant fi yn bersonol. Allai ddychmygu y brif nod bydd rhoi'r crys mlaen i'r tîm cynta rhyw ddiwrnod? Ie, fi'n credu dyna nod pawb unrhyw sy'n chwarae pêl-droed, ond i fi yn bersonol, dyna'r cam nesaf So gobeithio bydd hwnna'n dod cyn bo hir, ond mae rhaid cael ymlaen gweithio'n galed. Fi'n gwybod nes ti golli gêm ol ar tymor fan hyn yn erbyn Wrecsam achos o ti bant gyda tîm dan 19 Cymru. Ond i byth yn gofio merched Caerdydd o'n nhw'n dyla dy grys di lan gyda Bowen ar y cefen. Faint oedd e'n golygu ti fel hwnna? Ni'n gwylio fel y live stream yn Moldova. Felly, pam creu o tym bach, pam ti'n colli rhywbeth fel y gêm, y perfformiad yr merched wedi rhoi mewn. A ni'n merched dal y crys lan, mae hwnna'n dangos pa mor agos ydyn ni gyd, really. Fi'n gwybod yw'r tymor ddim cweit drosodd, ond oes na foment cofiadwy neu uchafbwynt sy'n dod i'r cof? Fi'n credu sgôr yn erbyn Abertawe yn y final. Fi'n credu jyst oherwydd ni 1-0 lawr. A jyst fi'n credu bod y gol yna wedi neud siŵr pawb eisiau ennill y gêm wedyn, oedd y momentum nôl gyda ni. Ti oedd y super sub hefyd. Fi ddim eisiau cymryd y credit, ond... Ie, go on, na fe. Na, fi ddim yn gallu gwneud hwnna, oherwydd 4 gol arall wedi mynd mewn. Fi'n credu roedd perfformiad y tîm. I gothio ymlaen a sgorio 4 gol ar ôl hwnna yn dangos pwy ydyn ni. Y rownd derfynol i ddod yn erbyn Wrecsam. Beth i chi'n disgwyl? Mae hynny'n cup final, mae unrhyw beth yn gallu digwydd. Fi'n credu mae pawb yn ymwybodol o hwnna. Mae wastad yn gêm corfforol yn erbyn Wrecsam. Mae nhw wastad yn dod ar ochr corfforol i ni. A ni'n hoffi hwnna i fod yn onest, ond mae hwnna'n gêm ble mae unrhyw beth yn gallu digwydd. A ni'n jyst mynd mewn gyda'r meddylfryd o un gêm olaf. Mae rhaid ni rhoi popeth mas fyna. Ai ti'n bersonol, Meg, ti jyst yn serenu ar hyn o bryd. So beth yw'r brif nod i ti gweud fel yn y 5 mlynedd nesaf yma? 5 mlynedd nesaf? Mae hwnna'n anodd. Fi'n credu mae'r ffocws fi gyda Caerdydd. Ni eisiau ennill y trebl, ni eisiau ennill bydd y nesaf hefyd y trebl eto. Double treble? Gobeithio. Ond nawr mae ffocws fi hollol gyda Caerdydd. Fi'n hapus yma. Fi'n chwarae pêl-droed gorau fi yma. Ond y 5 mlynedd nesaf, ti'n gwybod beth fydd yn digwydd. Fi'n credu mae'n anodd i ddweud, ond gobeithio falle yn y WSL neu Championship, ond safon uwch pêl-droed, ond ar hyn o bryd ni eisiau ennill y trebl.